Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya guys, balik lagi ya ke channel aspal, atas aspal guys. Hari ini penuh dengan air hujan guys. Hujan dari sore sampai malam ya guys. Di jalan aja masih basah guys. Het. Biasanya di depan tuh banjir guys. Ini area Mampang Depok guys. Biasanya kalau hujan lama di sini tuh banjir. Tapi mungkin karena udah surut guys. Wih. Ya, yang pada malam mingguan hujan jam segini baru pada keluar guys. Gue doang guys yang malam mingguan, no pada nempel semua no. Ya kan? Sip. Mati. Padahal baru bulan apa nih guys? Bulan 9 ya guys. Harusnya belum musim hujan tapi hujannya udah tiap hari guys. Nggak bisa ditebak sekarang ya guys. Dunia mungkin udah tua. Wah, bahaya nih, bahaya.
Nyari bensin nih guys. Bensin gua tinggal berapa ini, dikit, tinggal dikit banget. Tadi di situ Mampang kelewatan tapi udah nutup guys. Coba kita area Citayam. Oke gas, gas. Semoga aja nyampe ke pom bensin.